Ҫур ӗмӗр ытла пурнӑҫ ҫулӗпе алла-аллӑн утаҫҫӗ. Вӑрмар районӗнчи Мӑнҫырма ялӗнче пурӑнакан Андреевсене ҫак кунсенче сумлӑ наградӑпа, юратупа шанчӑклӑхшӑн орденпа чысларӗҫ. Хӑйсен савӑнӑҫне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗпе те пайларӗҫ вӗсем. Пысӑк йышӗпе паллаштарчӗҫ, ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхӗсем ҫинчен каласа пачӗҫ. Пӗлтӗр ылтӑн туйне паллӑ тунӑ Нина Павловнӑпа Михаил Степанович каллех районти ЗАГС уйрӑмӗнче. Ырӑ сӑлтав йыхравӗпе кунта чи ҫывӑх ҫыннисем, ачисемпе мӑнукӗсем, юлташӗсем, район администрацийӗнче ӗҫлекенсем пухӑннӑ. Пӗр хӗпӗртесе те, пӗр хумханса ордена йышӑнать мӑшӑр. Саламлама килнисем пӗрин хыҫҫӑн тепри пилӗк ачине ура ҫине тӑратнӑ, Ултӑ мӑнукӗпе савӑнакан Андреевсем наградӑна чӑннипех те тивӗҫлӗ тесе ҫирӗплетрӗҫ. Вӑрмар район каччипе Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ хӗр 1970-мӗш ҫулта пӗрлешнӗ. Паллашасса вара Нина Павловна хӗр тусӗ патне хӑнана кайсан паллашнӑ. Килтӗмӗр автобуспа ларса. Автобуспа ларса килнӗ чухне Миша тоже ҫак автобуспах килнӗ. Вӑл мӗнле мана куртӑм тет пӗрренте. Пӗлмесен те хӑйӗнчен ыйтмаллаччӗ пуль. Сразу мӗн килӗштердӗм тет ӗнтӗ ҫав таранччен кӑмӑллӑ хӗрача тесе. Ку ман пулать терӗм. Каҫпа вӗсем ҫак кӳршӗ мӗн ачипе Алексей Прокопьевпа велосипедпа пыраҫҫӗ ҫӗнӗ вӗренере. Вот паллашрӑмӑр ҫанта. Михаил Степанович Мӑнҫырмара ҫуралса ӳснӗ, шкул хыҫҫӑн ял хуҫалӑхӗнче, каярах заводра, унтан райпо тытӑмӗнче ӗҫленӗ. Нина Павловна медицина пӗлӗвӗ илнӗ хыҫҫӑн республика больницин уйрӑмӗнче тӑрӑшнӑ. Ӑна унта вӗренӳре аван ӗлкӗрсе пынӑшӑн чӗнсе илнӗ. Паллӑ та сумлӑ ҫынсем сипленнипе ӗҫӗ уйрӑмах яваплӑччӗ. Ҫапах та ӑшӑ туйӑмпа аса илмелли самант нумай, тет Нина Андреева. Чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай ӑна сӑвӑ та халалланӑ. Вара пырса кӗреттӗмччӗ. Ой, Нина, чисти ҫӑлтӑр пек эс килтӗн-ҫке тетчӗҫ. Пӗтӗм сана курсассӑн ман пӗтӗм настроени мӗн кӗрсе каять тетчӗ. Сан ятпа сӑвӑ та ҫыртӑм-ха тетчӗ. Ак ҫакӑн пек ҫырнӑ сӑввине час вуласа парап тетчӗ. Утту акӑш утти пек, пӗвӳ Атӑл хӑви пек. Чиперук, чиперук, сан пек хӗр те пур те ҫук. Вот ҫавӑн пек сӑмахсемпе каласа питӗ мӑнтатчӗ. Ай, Петр Петрович, ҫав таранччен питӗ кӑмӑллӑ ҫын вӗт хӑйсӗр теттӗмччӗ. Йышлӑ ҫемьере ӳснӗ май Нина Павловнӑн пӗртӑванӗсене пулӑшмалла пулнӑ. Ҫавӑнпа тухтӑр профессине алла илеймен. Педагогика институтӗнче пӗлӳ пухса ялти шкулта 40 ҫула яхӑн биологи вӗрентнӗ. Хӗрӗсемпе ывӑлӗсене те мӗн пӗчӗкрен тавралӑха, ҫуралнӑ вырӑна юратма, хаклама хӑнӑхтарнӑ мӑшӑр. Кӗнеке, хаҫат-журналсене пире нумай вулама вӗрентрӗ атте. Эпир унпа яланах библиотекӑна, ялти библиотекӑна ҫӳреттӗмӗрччӗ. Пирӗн килте тӗрлӗ писательсен сборникӗсем тата пур. Вӑл яланах почтӑран ҫырӑнса илетчӗ вӗсене. Пире ӑслӑ-тӑнлӑ ҫын пулма питӗ нумай кӗнеке вуламалла тетчӗ пире аттепе анне. Эпир ҫавӑнпа чӑнах та аттепе аннене питӗ тав сӑмахӗ каласшӑн, пире ҫавӑн пек пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн, пире тӗрӗс ҫын пулма вӗрентнӗшӗн. Пире аттепе анне яланах ӗҫлеттернӗ. Килте пушӑ лартман, яланах шкултан килсенех постоянно ӗҫлеттӗмӗрччӗ. Юрне хырмалла хӗлле, унта выльӑхсене пӑхмалла яланах, яланах ӗҫленӗ. Атте-аннене питӗ хисеплетпӗр, юрататпӑр. Кашни эрнере хавасланса яла, яла анса ҫӳретпӗр пулӑшма. Пилӗк ачана ӳстерме ҫӑмӑл пулман. Ашшӗ-амӑшӗ кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр тӗпренчӗкӗсен ҫутӑ малашлӑхӗшӗн тӑрӑшнӑ. Пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупчӑр, ҫӗршывшӑн юрӑхлӑ ҫынсем пулччӑр тесе ӗмӗтленнӗ. Аслӑ пӗлӳ пама тӑрӑшрӑмӑр. Ҫӑмӑл пулман, питӗ йывӑр. Ашшӗ пӗрехмаях калатчӗ. Пилӗк институт пӗтертӗм тетчӗ. Ҫиччӗ пӗтернӗ. Ҫиччӗ пӗтертӗм тет-ха ӗнтӗ. Мана вӗрентнипе пӗрле Вот. Вара кашнинех леҫсе янӑ, кайса илнӗ. Питӗ, чтобы ачасем ан тертленччӗр тесе. Ҫывӑх ҫыннисем тӑрӑшни харама кайман. Андреевсен ывӑл-хӗрӗ паян кашниех пурнӑҫри вырӑнне тупнӑ. Ҫемьесемпе ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнаҫҫӗ. Пӗр хӗрӗ Германире тӗпленнӗ. Вӑрӑм та телейлӗ ҫемье пурнӑҫӗн вӑрттӑнлӑхӗ пирки сӑмах пуҫарсан Михаил Степанович ҫапла хуравларӗ. Йӗркеллӗ пултӑр тесессӗн постоянно ӗҫлемелле, шухӑшламалла малашне енчен. Вӑл минут та халь ларман. 70 урлӑ каҫнӑ пулин те Андреевсем халӗ те лара-тӑра пӗлмеҫҫӗ. Пурте пуҫтарӑнсан ирӗклӗ пултӑр тесе юнашарта ҫурт хӑпартнӑ. Ашшӗ-амӑш килӗ ачисене вӑй-хӑват, хавхалану парса тӑракан вырӑн. Ҫавӑнпа ӗҫре пулӑшма-и е канмалла ывӑл-хӗрӗ тӑван йӑвана туртӑнать. Пурте пуҫтарӑнсан вара тулли кӗрекене ларса юратнӑ юррине тӑсса ярас йӑла пур вӗсен. Анаван шӗшкӗ, анаван та анаван, шӗшкӗ анаван. Кӑштах ҫилӗ вӗрнипе те кӑштах. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.